Mainta di orashon i meditashon. Pone Dios na promé lugá huntu ku Romaida Stasia. E naturalesa bunita kreá pa Dios su mannan ta revelá nos su amor i gloria. E palunan haltu, e blachinan bèrdè, e flornan kolorido, e nubia ku ta pasa bai, e awaseru ku ta kai, wak e piskánan den laman, wak e paranan den laira, e riunan ku ta zona, e aire ku nos ta inhalá, tur ta invitá nos pa sera konosí ku esun ku a krea shelu i tera. Awe nos ta bai ta meditando den Salmonan 107, 43, ku ta bisa nos, Ken ta sabí? Lag'é paga bon tinu di e kosnan aki i konsiderá e miserikòrdia di Señor. Dios ta gusta kosnan bunita, e ta gusta kosnan atraktivo, pero mas ku tur kos e ta stima bunitesa di karakter, ku ta mas atraktivo ku tur kos eksterno. E ke pa nos kultivá puresa i humildat. Laga bo sentidonan awe deleitá den e beyesa di tera. Pensa riba e mundu nobo ku lo bini, ku nunka lo no konosé mancha di piká i morto, kaminda e naturalesa lo no laga ni sombra di maldishon atras. Loke nos ta eksperenshá aworakí ta solamente un brio chikitu di su gloria. Si aworakí bo ta maginá e shelu i e tera nobo, sa ku esaki ta mas briante di loke bo maginashon por figurá. Laga nos resa. Nos Dios, ki privilegio nos tin di por disfrutá di e naturalesa! Bo a krea naturalesa ku un puresa. P'esei nos ta pidi bo awe, Señor, pa krea den nos kurason e humildat pa nos por keda glorifiká bo miéntras nos ta spera bo binida. Den nòmber di Hesus, amèn.